Hwnkhe se ani o Tiprasa kwthang tongsinai. Ani o hak no chwng phirogwi mansinai. Aboni bagwi Tipra Motha Korbuk Block Committee bai chaitokjak kaisa salsani malaima panda khaijakha Korbuko. Malaithani o jotono kha baksa khuk baksa kok salaikha tei bwskango bahai khe kwplai wngwi mannai bono twiwino bangkuk uansukmung salaijakha hwnwi saimanjakha. Pandao manjakha Tipra Mothani Secretary kwcham MLA Rajeshwar Debbarmani loge o Korbuk Bidhan Sabha achukthaini MLA Purbo Mohan Tripura, Sanjoy Jamatia songni loge o Korbuk Tipra Motha Block Committee ni wngwi joto President, Joint President, Secretary song aswk simiya. TWF ni Central Committee ni Secretary Anarji Devi Tripura bo manjakha pandao. Korbukni simi sani koktwma thumnai iNews. To tini 43 Korbuk ni pojaman. Oro protek borokno emon mulyoban kok saka, Sanjoy Manik bo khub naithok kok saka. লোকেরা বেশিরভাগ উৎসাহ বাঙালি ভাইরা, বাঙালি ভাইরা সবাই আমারে সেলিউট করে। আর সবসময় নিজেকে ছোট বলে মনে করতে হয়। বুবাগরা কখনো নিজেকে বড় বলে মনে করেন না। বুবাগরা সবসময় নিজেকে ছোট বলে মনে করেন এবং 19 দফার সাথে কাজ করার জন্য বুবাগরা অঙ্গীকার করেছেন। কাজে কাজে আমরা যারা ত্রিপুরা মথা, আমরা ব্যক্তিকে নিয়ে আমরা চিন্তা করব না। ব্যক্তি না, ব্যক্তি বড় না, পার্টি বড়। ব্যক্তি বড় না, আইডিওলজিটাই বড়। Ideology Abo se chini main pain. Abo se chini betha. Ei karone no je dol ba je party ni proti ani biswas ebong astha kwmao, a jora ang lama naitukna badhyo wngo. Abo wngkha swrai swrai. Ang ek somoy belai khai tongmani, belai no emon bhabe national party monoknani chengkha, ebong sokomornani bagwi je phan bedok kha, oroi poroi nanglai jaokha. Tarpore sabka saath sabka bikas, ao, kisi ko chhodna nahi hwnwi sao ta, toile a BJP o ang Narendra Modi bai porjonto thangwi malai sakha. Ekmatro nwng no bachai mansinai, ani North East ni chikinsa rajyo Tripura hasteni je Tiprasa, indigenous people rokno nwng no mwthangwi mansinai, ang Modi ni darostho wngkha, bo sakha, ha, ang rokha khaisinai. Ang Tripura, chikinsa hasteni Tiprasa indigenous people rokno ang bachai rwsinai. A kok samani bagwino ang BJP o thangkha, cholo paltai. Kintu binimoyo tamo mankha, chwng ha sekjago. Agi Congress ni jug, hai khe ba CPM ni amolo ha sekjago. Othocho BJP le thisi phiyoknai double engine sorkarni bisingtwi o Tripurani Tiprasa rokno, hai khe ba Tiprabasino mukti rwsinai, muktidata Biplab Kumar Deb hi phaikha hwnkhe, tamo ha sekna chengphiyokha. Nirok nichoi khna khna, koyek mas age Omorpur ni Mokarai para o Jogita Reang ni ha seksa phai chengsa phiyokha. Tamo khainai, a Jogita Reang ni ha o bo kusung kusung dore boni buma bupha o jaga o nok nukhung hukhung khai tongmani jaga no segwi nawi a jaga tertiary center, orthat Omorpur ni kosok kusuno a jaga o khibi sinai. Chengsa phiyokha. Toile same kaidai CPM ni sason hai khe ba Congress ni sason hai khlai ha seknani chengphai phiyokha. To sao bachakha a jora. ADC ni bupha hingo sinai kuno kok de sakha, our land, our right, ani ha, ani sason hwnai, abo kok de sana phaikha. Saliya bole, kebo saya bole, sakha hwnkhe borokni chair kwmanai, sakha hwnkhe naki borokni sonman kwmanai. Ani dophano sokomol pai sinai. A wansukmani bisingtwino ekmatro Tipra Motha, hai khe ba Bubagrani dagimani bisingtwi chwng kasuna chengkha. Bishal thorok, akonrok, jotono Korbukni thangkha, ebong Sanjoy Jamatia case mankha. Bishal bo mankha khe, pasta case man. To, dophani bang, hani bangwi chwng jan rwnai nangkha hwnkhe, pasta case keno, 10ta 20ta case no chwng gosei nanai. Nana? Lubo khiklai mansi. Bini lub sudu rang ya, Greater Tipraland, nini ani constitutional je rights enjoy khainani sei odhikar nwng ang bachi tongnani existence ni je dabi, abo se bini ekmatro lokho ebong tei luk aro kwlai tini sei bubugra je last kok sanai, last fight ni slogan rwnai. O bubugrani fight-o tini phai bo hai borok 71 year plus, kom kokya bini boyos, chwng bai onek hachal tabuk sana thangkha khe sei 72 years-o phainai bubugrano tini logi nani phaimani abo bono chwng yapha khorokwi tini haino hai chwng bono welcome khainani dorkar, bono chwng salute rwnani dorkar tini. Khajani takhurok onek kisu tini ang tongthokha.